Penerimaan peserta didik baru di seluruh sekolah SMA swasta di Banjarmasin tahun ajaran baru 2019-2020 kada mencukupi jumlah kuota siswa. Di SMA Kartika Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, dari jumlah siswa pendaftar mencapai 13 urang, namun nang melakukan daftar ulang hanya tiga urang saja. Penerimaan peserta didik baru di seluruh sekolah SMA swasta di Banjarmasin tahun ajaran baru 2019-2020 kada mencukupi jumlah kuota siswa. Dari 16 sekolah SMA swasta di Banjarmasin, masing-masing menyiapkan rombongan belajar sebanyak dua sampai empat kelas bagi siswa baru. Namun nyatanya hal tersebut kada sesuai harapan pihak sekolah swasta. Bahkan ada dua sekolah SMA swasta nang hanya memiliki jumlah kuota siswa jauh dari target nang ditentukan. Di SMA Kartika Teluk Dalam, Banjarmasin Tengah, dari jumlah siswa pendaftar mencapai 13 urang, namun nang melakukan daftar ulang hanya tiga urang saja. Disusul oleh SMA PGRI 7 nang hanya sebanyak sembilan urang, dari jumlah pendaftar pada minggu lalu sekitar 15 urang calon siswa baru. Demikian dipadahakan Ketua Kelompok Kerja Kepala Sekolah Swasta Banjarmasin, Mardiana, wayah ditakoni Prima TV baisukan Senin 15 Juli 2019. Menurut Mardiana, selaku pengurus K3S mengaku kecewa dengan jumlah kuota siswa SMA swasta di Banjarmasin karena kuota siswa nang masuk atau terdaftar justru masih jauh dari kata mencukupi masing-masing sekolah. Sedangkan sesuai dengan arahan wan ketentuan dari Kemendikbud Republik Indonesia bahwa setiap sekolah bisa terselenggara pelaksanaan proses belajar mengajar jika kuota siswa di sekolah tersebut minimal 25 orang siswa dalam satu kelas. Mardiana jua sangat menyayangkan kepada sekolah negeri nang terus membuka rombel baru untuk bisa menerima siswa baru. Sedangkan dalam ketentuan di Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan, bahwa setiap sekolah negeri jika telah memenuhi kuota siswa, maka siswa nang kada terpilih untuk bisa diarahkan sekolah swasta nang jua memiliki nilai pendidikan nang sepadan dengan sekolah negeri. Mardiana berharap kepada pemerintah wan instansi terkait untuk bisa memberikan jalan keluar wan solusi bagi sekolah swasta nang hingga wahini masih jauh dari kata mencukupi jumlah kuota siswa. Mardiana jua meminta kepada sekolah negeri untuk kada lagi menambah rombel baru agar kuota siswa di sekolah swasta bisa tercukupi. Gimana, Bu, sejauh ini untuk pendaftaran atau penerimaan siswa baru, Bu? Ya, mungkin tentu, sekolah mana yang paling rendah lah untuk penerimaan? Paling rendah tuh Kartika, tiga orang. Terus lagi SMA PGRI 7. PGRI 7 sembilan. Sembilan orang. Saya sangat menyedihkan lagi, ada lagi kan dibuka rombel atau kelas-kelas tambahan itu. Itu negeri ya, Bu? Iya. Membuka lagi. Harusnya tidak ada ini membuka. Oke. Nah, itu saya kurang mengerti lah apa itu. Ya, sebenarnya janganlah, kalau mau baik tuh, ya, kalau mereka tidak ada lagi, ya, tidak ada lagi masuk, ya, tidak ada tutup, ya, tentunya dia berkeliaran ke swasta. Tapi ada sekolah-sekolah yang tertentu menerima.